ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯅꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯃꯔꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ. ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯟꯊꯖꯔꯅꯤ. ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯦꯝꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯔꯨꯁꯤ ꯆꯦꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ. ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯇꯔꯨ? ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ? ꯕꯣꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯁꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ. ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯇꯪꯗꯤ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯕꯣꯕꯣꯛꯅ. ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ. ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯇꯔꯨ. ꯆꯠꯂꯣ. ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯅꯤ. ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯅꯗꯦ. ꯆꯠꯂꯣ. Taru, wari besar. Nang kanano? Nang kanano? Aise Tarugi. Oi! Namiba! Namiba! Ngasay imasido phone tawrambani potloi singredana. Manipurda khwaidagi phajaba potloi ni aina isuda setlangadori basena hairambani. Adubu karamna none aina pabungda haiduisiwo. Yam lurine. Amarom da bodi kashudi kaiba nateda. Siri thilo haibati nateda na mina hairi duso. Potloi isdi laitengni. Maitai marup chatpa mayam amasu setnari. Migi sumasudo mathanda oibanina setlanjaningdana taurini. Wadi kihenjaningmani haiba. Angam tanba manba amadi yaurine. Natene. Pigi setpa haibasibu yamna thirabrane. Imasina poloida suyamna ngaurisibo. Angam tanbagi wabudi aikhoinasu angangdo puraga laiduni. Minadi kanna haijabani masa yanaraga chenbanedana. Nongalaga phajana paudo haidokpa lakjagedana. Pabungna ne chen chongaga luhongbase yam pamjadedana. Pabung khangdringaida pujakhrageedana. Inthijana mangon kaba lakpiyu. Aikhoi pabungdi haina singnaraga luhongbase yam pamjabanedana. Mani haktaktagiyedana haimanbaduda aikhoi thajanaba amagi matung inna porakhiba natro. Amarsu aidi haiba ngamaroi pabungda. Adu oiragana aina haitaredana pabungdo. Pabungnasu khara khanthazarani. Minasu akhoi lemnaba silaabanina. Haujiktine haidokpa tabane. Aikhoi gi tarusi chelurabani haibado.